Það sem ég ætla að gera núna, það myndi vera, ég ætla að gera bæklingin sem á tveimur síðanum, sem satt prógramið. Prógramið hér og ég smelli á það til að fá uppgefið hérna alls konar prógram sem hægt að velja úr og þegar ég renni yfir sjáði, þá stendur einn af tveimur, ef þetta eru tvær blaðsýr og ég vil að þið veljið tveggja blaðsýna. Og ég ætla bara að velja eitthvað einfalt, ég ætla að velja þetta hérna núna. Ég sé að þetta lítur bara mjög vel út. Þannig ég ætla að velja hérna blaðsýja, eitt, add a new page og þá vil ég fá blaðsýðu tvö, svona. Nei, þetta var nú eitthvað klúðislegt hjá mér. Aftur ger ég undú, það alltaf ágætt að sjá hvernig það verður hérna undúið. Hérna, blaðsýja eitt af tvö. Hvað þetta hjá mér? Hvað þetta? Svona. Þá ég komið hérna tvö sjáði. Ég komið eitt og ég komið tvö. Þetta eitthvað ofalega fram á stefnulegt með einhverjum ringjum og eitthvað. Ég þarf náttúrulega að byrja á því að skipta út myndinni því ég vil ekki tafa þessa hérna mynd. Því þetta ekki það sem ég að fara að gera. Ég ætla að fara að gera plaggat skólagöngu barnsins eða eitthvað. Þannig ég treð henni hérna. Það bara ljómandi fínt. Og þið sjáðu hún í stað fyrir rauða litin sem í henni, þá taka þeir litin úr og hann gera hann svona eiginlega pínlítið sepja. Hér myndi ég breyta textanum, öllum texta sem hérna á ensku verði að breyta og svo skrifa ég hér það sem að ég vil hafa í hérna, hvað það sem ég ætla að fara að gera og skipti svo út þessari hérna mynd. Ég get þess vegna haft bara einhverja hérna, þetta ljómandi fín mynd sjáði og eins og áður þá verður hún svarkvít, af því þetta svarkvít. Þegar ég núna ætla að downloada þessu, að þá verð ég að passa að fara hér og núna vil ég velja PDF. En ég þarf kannski ekki að gera PDF print því það high quality, ég þarf bara að gera small size. En ef þið gerir það ekki, ef þið vistið það ekki sem, ég ætla að sýna ykkur hvað gerist ef ég vistið það ekki sem PDF, heldur að ég vistið það sem mynd eins og ég búin að láta ykkur gera áður. Ég vil bara hafa hérna JPEG og ég vil gera download. Og ég ætla að sýna ykkur hvað hún gerir þá núna. Nú bara vistar hún fyrir mig þetta hérna og það sem hún gerir að hún sippar þetta. Þannig að nú lítur þetta svona út, Untitled Design Sip. Þannig að ef ég ætla að nota þetta, þá þarf ég að unsippa þessu til að geta nota þetta. Þið viljið fá þetta í PDF-skjali til þess að geta opnað það rétt. Og ég sýn ykkur líka hvernig það ef ég hefði vist þetta strax í PDF. Að þá fer ég aftur í download og ég vil bara hafa þetta standard PDF og ég vil gera download. Og þá eins og áður, þá bara gerir hún það. Þetta duglega þessi tölva, sko, hún hamast og hamast. Og aftur kík ég sjóun folder og þá hún hér og ég get smelt hérna beint á þetta og skjalið mitt opnast og lítur svona út á tveimur síðum. Þetta sem ástæðan fyrir því að ég vil að þið veljið PDF en ekki JPEG eins og í hinum verkefnunum. Það annað sem við getum talað hérna smá og það stærðin. Ef eitthvað finnst þetta vera lítið þá hægt að breyta stærðinni sjáði hér. Ég get farið upp í 100%. Ég get farið alveg upp í 300% ef ég myndi sjá mjög illa og mér þætti þetta betra, niður 125% með að ég að breyta textanum og svo laga ég það bara aftur eftir hvenar, nú vil ég sjá þetta á báðum síðunum. Ég held að þetta sé bara ljómandi svona.